Yaꞈ nyi bon pawehˇ nuˇ chi ve awˬ hk'aw lo laˇ k'o, awˬ pon ngaˬ, awˬ pon le pa haˍ a ceh cawˇ ve yaˇ, kaꞈ neh le cawˇ chehˇ yehˬ lo te leh chehˇ ve chehˇ lawˇ la te leh, shehˍ pawˆ htaˇ kaꞈ gaˬ awˬ meh ki tuˬ tawˇ pehˇ ve, nyi pawˆ la maˇ g'a tuˬ nyi ceh te piˇ yaˇ. Hk'e le g'a shehˍ pawˆ teˇ pawˆ gaˬ leh, a miˇ awˬ liˇ maˇ te jaw, bon pawehˇ chi k'ai cawˇ g'a haw leh dawˇ, ngaˬ hk'a k'o naˬ dawˇ cheˇ g'a ceh pa taw, e le k'oˆ leh, e viˉ leh yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo gaˬ la, g'a k'awꞈ gaˬ yeˬ G'uiˬsha ve awˬ bon chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. Maˇ laˇ ve shu jaˇ tuˬ lawˬ leh, yaꞈ nyi nehˉ te teˇ hpaˍ maˇ sha jaˇ chehˇ lawˬ leh kehˉ ve tawˇ geh laˇ leh, bon pawehˇ chi awˬ hk'aw lo g'a chiˇ mvuh sheˍ, ha g'a te ve awˬ bon jaˇ maˇ jaˇ sheˍ yaˇ. Hk'e maˇ hkawˇ awˬ peˍ a meh a nyi, bon pawehˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ oˇ ve chi ve ha dawˇ mawˬ chehˇ naˍ mehˉ ve hk'e, la leh liꞈ hkawˇ ca na kiˇ tuˬ naˍ mehˉ ve shu tawˇ yaˇ ca na kiˇ tuˬ naˍ, shiˍ tcuh gaˇ ve yaˇ. A nyi ve awˬ nyi ma awˬ hk'aw lo naˉ ve shu paw laˬ sheˍ leh, bon chiˇ mvuh pawehˇ ve naˉ ve ka nehˉ maˇ heˆ awˬ meh. Bon g'uˇ sheˍ teˇ ceuˬ mawˬ, a nyi maˇ keˍ sheˍ, a nyi maˇ te sheˍ, laˬ liˇ g'a sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ bon g'uˇ sheˍ awˬ hk'e, G'uiˬsha hk'e pehꞈ sheˍ bon ha k'oˆ yaˇ. Awˬ bon g'uˇ sheˍ leh hk'e le shu, saˍ laˍ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ cawˇ teˇ hpaˍ ngeh sheˍ awˬ hk'aw lo yuˬ leh bon leh k'oˆ laˬ yaˇ. Hk'e te chiˇ mvuh sheˍ g'uˇ sheˍ naˉ ve awˬ yaˇ nyi hk'a te chehˇ sheˍ, liꞈ hkawˇ k'ai teˇ hpaˍ saˍ laˍ laˇ leh bon maˍ teˇ hpaˍ nehˉ, a nyi mi laˬ leh nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha dawˇ leh taˍ yawˇ yaˇ chehˇ teˇ hpaˍ oˇ ve chiˇ mvuh sheˍ g'uˇ sheˍ leh, pawehˇ g'uˇ sheˍ chi ve mawˬ a htoꞈ k'oˆ gaˇ le g'uˇ ve, April ha pa 13 nyi 14 nyi 2013 chi ve ha g'a te chehˇ awˬ ti chi teˇ maˇ awˬ hk'aw lo bon chiˇ mvuh pawehˇ g'uˇ sheˍ chi ve awˬ lehˬ, a meh a saˍ laˍ awˬ hawˉ na teˇ hpaˍ te laˬ ve biˇ jaˇ, daꞈ jaˇ leh pehˬ jaˇ ve yoˬ meh. Hk'e yaˇ nyi a nyi, bon chiˇ mvuh sheˍ pawehˇ chi ve a g'a te sheˍ pa taw leh, a meh awˬ yanˇ a ceh yuˬ leh chiˇ mvuh sheˍ awˬ lawn a ceh k'oˆ gaˇ. Awˬ peˍ teˇ ceuˬ ngaˬ chiˇ mvuh gaˇ sheˍ. A nyi viˉ G'uiˬsha, mvuhˇ hpaˍ miˬ hpaˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha leh co co taiˍ taiˍ te chehˇ G'uiˬsha chi ve, a ciˉ a naˉ vaˬ caꞈ k'aw kuˉ laˬ yaˇ hk'aˬ hk'aˇ paˍ, a nyi tanˬ hu leh tanˬ paw tanˬ kehˉ lo a te leh G'uiˬsha ha sha leh, yaˇ nyi awˬ naˍ liꞈ naˉ ve htaˇ hk'a gaˬ yawˇ piˇ maˍ yeˬ leh chi ve ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ. Yaˇ mehˍ chi ve, awˬ nyi awˬ naˍ liꞈ naˉ ve htaˇ hk'a gaˬ yawˇ ha sha yaˇ pa taw bon pawehˇ chi ve a nyi chiˇ mvuh sheˍ. Chi ve laˇ leh tcuhˍ teˇ pawˆ bon pawehˇ chi ve teˇ maˇ leh a nyi la chiˇ mvuh sheˍ mehˍ awˬ mehˍ. A nyi htaˇ lo tanˬ leh, yaˇ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha g'aw yuˬ shehˍ kaꞈ leh ha sha yaˇ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon chiˇ mvuh tuˬ laˇ leh tawˇ geh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh sheˍ oˬ. Naˍ nawˇ nawˇ sheˍ yaˇ-oˬ, Laˇ mvuhˇ miˬ dawˇ mawˇ piˇ nawˬ, nawˬ ve chaw ceh chaw caˉ teˇ hpaˍ mehˍ g'uˇ lo chehˇ laˬ sheˍ. Biˇ kaˇ teˇ hpaˍ liˇ maˇ lawꞈ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ liˇ maˇ lawꞈ, tuˬ yuˬ taˍ nyi ve hk'a gaˬ faˍ hk'aw baiˇ hk'aw teˇ hpaˍ chi g'aˇ liˇ yehˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ hk'e liˇ yaˇ nyi g'awˬ nawˬ ve, nawˬ ve yehˬ piˍ lo nyi ngawˬ ehˉ hk'aˬ nyiˇ maˇ cawˬ naˍ teˇ yehˬ ve awˬ leh ce shehˍ leh ce nyiˇ maˇ ce g'uˇ leh lo g'uˇ ceh lehˬ teˇ ceuˬ maˇ hk'a pehˍ leh, chi ve a ngawˬ yehˬ teˇ yanˇ htaˇ, a nyi ve hkiˬ nuˇ pehˇ nehˉ yuˬ leh tuˬ yuˬ taˍ teˇ hpaˍ pa laˬ sheˍ. Lehˬ caˇ maˇ lawꞈ tawˇ maˇ lawꞈ te mi te leh ha te yaꞈ yuˬ leh a meh a nyi kanˉ te caˇ leh tuˬ jawˇmawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ pa laˬ sheˍ. Chi ve a ngawˬ yehˬ teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ha sha yaˇ pa taw awˬ lawn peˇ teˇ ceuˬ G'uiˬsha chiˇ mvuh gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, a htoꞈ chiˇ mvuh gaˇ le g'uˇ ve, Nazareth Church chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ, saˍ laˍ saˍ ma leh bon hoˉ bon na teˇ hpaˍ leh chaw mawˇ chaw kehˬ teˇ hpaˍ leh Hkriꞈ yaˇ leh leh faˍ kanˉ chi ve teˇ maˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ chi ve ha te tuˬ dawˇ tawˇ dawˇ g'a leh dawˇ hpawˍ leh gu leh te k'ai g'a sheˍ pa taw, nyi hehˉ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh maˇ jaˇ sheˍ yaˇ mehˍ. Leh yaˇ nyi nyi hehˉ k'oˆ k'ai chehˇ sheˍ bawˬ, chi teˇ chi nyi hkawˇ tcuhˍ te awˬ suhˉ teˇ hkawˇ tuˬ nawˉ te ve leh, chi hk'e liˇ taˍ dawˇ ngawˬ teˇ pawˆ teˇ yanˇ gaˬ teˇ yanˇ htaˇ kawˇ dawˇ ngawˬ leh tcuhˍ kawˇ teˇ cawˇ liˇ te te chehˇ mehˍ awˬ hk'e te k'ai daꞈ daꞈ chehˇ. Hk'e ve nehˉ teˇ hpaˍ te k'ai chehˇ kanˉ chi teˇ hpaˍ awˬ peˇ teˇ pawˆ Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo 20 30 hkawˇ awˬ hk'aw lo bon pawehˇ lo chi ve htaꞈ gu leh g'a te leh chi hk'e te g'a chehˇ leh, awˬ bon jaˇ maˇ jaˇ awˬ g'aw leh k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te ve bon chiˇ mvuh sheˍ g'uˇ yeˬ chi ve teˇ ceuˬ leh, liˇ nyi hehˉ liˇ bon hk'e laˬ sheˍ k'o mawˇ jeˬ, G'uiˬsha ngaˬ ha sha pa taw leh bon chiˇ mvuh sheˍ te-a g'uˇ yeˬ, G'uiˬsha ngaˬ ha sha sheˍ pa taw leh pon-a sheˍ pa taw, bon pawehˇ te-a g'uˇ leh kuˉ laˬ g'uˇ yeˬ pon yuˬ g'uˇ yeˬ ve teˇ maˇ haꞈ yuˬ leh a meh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ma hkawˇ ma teˇ shiˍ mawˇ hk'aw lo k'oˆ yeˬ, nawˬ heh leh ngaˬ teˇ hpaˍ g'awˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo pon ve yoˬ. G'uˇ yaˇ mehˍ, a meh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ nyi hehˉ haꞈ liꞈ yuˬ piˇ yoˬ g'uˇ yaˇ. Hk'e pa taw, nawˬ heh leh ngaˬ teˇ hpaˍ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo hkanˍ chehˇ yehˬ pon ve yoˬ pa taw leh, Ha lehˬ tuˬ cawˬ sheˍ yaˇ. Nyi ma sha tuˬ cawˬ sheˍ yaˇ. Dawˇ sha tuˬ cawˬ sheˍ yaˇ. Dawˇ law kiˇ cawˬ sheˍ yaˇ. Hk'e te pa taw leh, yaꞈ nyi chi ve awˬ lawn dawˇ gaˇ ve, nawˬ pun piˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ve hk'aˬ htaˇ liˇ nyi ma htaꞈ ha lehˬ leh G'uiˬsha g'aˇ sha te mawˬ ve cawˇ mehˍ. Awˬ duˬ lonˉ e leh awˬ naˉ hkawˇ e leh, nyi ma hkawˇ nyi ma maˇ sha e laˬ yiˇ ve chehˇ leh tehꞈ kaꞈ kaꞈ tehꞈ, oˇ hk'e te shu nawˬ e te htaˇ maˇ shawˍ le haw nawˬ ve sha ce. A meh Africa mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ tawn lo cawˇ haw, shehˍ g'awˇ leh shiˍ g'awˇ yaw te, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ liˇ heˆ teˇ hpaˍ k'ai leh g'awˇ caˇ ve yaˇ-oˬ. Chaw teˇ hpaˍ awˬ lo shiˍ g'awˇ shehˍ g'awˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te leh chaw nyi g'aˇ cawˬ sheˍ, shu hkaˉ naˬ cehˇ leh ve leh, yehˇ teˇ hpaˍ shaw ve ve leh, uˉ lo lawˇ ka puˇ gaˇ leh mvuhˇ hk'aˉ ve ceˇ hk'e te maˇ uˉ lo haˍ leh, a suhˉ ca g'awˇ tuˬ tuˬ leh leh, teˇ caˇ leh hk'e te leh haˍ leh te, a suhˉ ca g'awˇ ca k'awˇ g'awˇ meh shehˍ, shehˍ shiˍ daꞈ ma nyiˇ maˬ chi ceh lawˬ ceˇ. Hk'e te shehˍ shiˍ ve teˇ maˬ g'awˇ leh nyiˇ maˬ g'a pa taw hpu hk'aˇ jaˇ sheˍ shehˍ shiˍ chi ve g'a leh, teˇ maˬ yuˬ leh yawˇ ve laˇ duˇ hk'aw keˬ ve teˇ maˬ yawˇ ve yuˬ hk'aw keˬ leh kawˆ ve sheˍ yaˇ-oˬ. Chaw ve nyiˇ maˬ lehˬ g'awˇ laˬ yeˬ a myaˇ maˇ shuˍ ceˇ mehˍ. Iˉ maˇ ve mehˆ hk'aˇ daꞈ jaˇ. Awˬ teꞈ caˉ teˇ hpaˍ liˇ hk'a ne G'uiˬsha e leh leh, awˬ shaˍ teˇ hpaˍ liˇ G'uiˬsha e leh, naˍ kaˇ teˇ hpaˍ liˇ G'uiˬsha e leh, hk'e liˇ maˇ maˇ yeˬ. Shu teˇ hpaˍ chehˇ te teˇ hpaˍ ngawˬ e te a htaˇ, iˉ maˇ yeˬ shehˍ yeˬ ha shiˍ mawˬ yaw. Hk'e te leh nyi ma, a htoꞈ te leh hk'e maˇ ceˇ yeˬ sheˍ le maˇ leh ha leh piˇ jaˇ miˬ awˬ kehˬ maˇ te ve, teˇ chehˇ maˇ heˆ, teˇ chehˇ maˇ cawˬ, teˇ chehˇ maˇ te oˇ ve ceˇ. Hk'e te maˇ na chaw teˇ hpaˍ leh hk'e te k'oˆ yeˬ. Teˇ ceuˬ lehˬ te yaw nyi a ceh mawˬ. G'uˇ leh yawˇ ca hpuˇ mawˬ meh shehˍ teˇ g'aˇ teˇ shiˍ hk'a ne awˬ daꞈ maˇ te kiˇ laˬ leh, ha lehˬ tuˬ yaw ceˇ nyi ma hk'aw kehˬ leh leh, nyi ma hk'aw tawˉ leh yeˬ sheˍ tcuhˍ yeˬ teˇ ceuˬ maˇ heˆ, nyi ma hk'aw yeˬ tawˉ teˇ ceuˬ a. Nyi ma hk'aw yeˬ tawˉ yeˬ teˇ ceuˬ yaw awˬ pu caˇ liˇ daꞈ jaˇ mehˍ hk'a ne kiˇ leh leh, leh hk'a ne heh leh leh, hk'e te laˬ leh hk'e awˬ daꞈ yeˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'e awˬ tcuhˍ nehˉ leh hk'e yeˬ yaw hk'e te, awˬ meh g'a mawˬ te a htaˇ, yaˇ nyi hpuˇ gaˇ yeˬ mawˬ a viˉ a naˍ awˬ chawˇ paˍ hk'e yaˇ teˇ hpaˍ leh chaw teˇ g'aˇ le le, a meh a nyi yaꞈ chi lonˉ maˇ le hk'aw lo hk'awꞈ maˇ teˇ chi maˇ hk'aw lo k'oˆ kaꞈ kaꞈ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo a nyi pun ve oˬ. Hk'e te pa taw leh nyi ma awˬ hk'aw lo pun laˬ ve pa taw leh pun laˬ ve yuˬ chehˇ leh nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ tehꞈ a heˆ leh nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ yuˬ taˍ ve ha leh nyi ma awˬ hk'aw lo taˍ ve leh, hk'e te hk'e awˬ miˇ leh k'oˆ gaˇ ve leh, bon pawehˇ chi ve teˇ maˇ a nyi g'a te yaˇ pa taw leh, k'ai yawˇ g'uˇ suhˍ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hponˇ hk'a pehꞈ maˇ taˍ ve yoˬ. Leh bon pawehˇ nu chi teˇ maˇ g'a te yaˇ pa taw leh, a nyi ve community Laˇ huˍ yaˇ hk'e yaˇ awˬ moˍ teˇ maˇ le le awˬ hk'aw lo awˬ meh awˬ hponˇ taˍ ve yoˬ. Leh chaw teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo bon pawehˇ chi g'a te yaˇ pa taw leh, g'a mawˬ k'ai g'a shiˍ g'a mawˬ yaˇ pa taw leh nyi ma hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha dawˇ sha g'uiˬ g'a te, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˇ daꞈ awˬ daꞈ yehˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ lo tawˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve yoˬ leh, a nyi ve haꞈ shiˍ pehnˇ ve chi ve awˬ g'euˆ nyi ma awˬ hk'aw lo kehˬ leh, g'uiˬ leh shu a mawˬ ve leh shu liˇ g'uiˬ taˍ leh shu liˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ leh bon pawehˇ chi ve awˬ hk'aw lo yaˇ nyi g'a maˇ miˬ leh awˬ hk'aˇ nawˬ g'a miˬ tuˬ, teˇ g'aˇ le le cawˇ caˇ leh te k'ai sheˍ. Nyi heˆ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ leh dawˇ sha gaˇ sha cawˬ ve mehˍ. A menˬ.